Nsanje. Nifuna kukuona ndi wina ndine Nsanje. Ndine Nsanje Mario. Ndine Nsanje. Hello, zinanga ndine Kike. Ndabwera ndi mfundo 5 zokusimikizani kuti Nsanje ndi chikondi. Mosauterera ni nthawi tiyentione izi. Choyamba chitetezo. Pamene ukondedwa wako amakhala kuchitira nsanje, umaziwa zokuti iweyo ndi wotetezeka m'chikondimo. And chikondi chanu chimakhala zokuti chikukulakulabe chifukwa chokuti chanu umaziwa zokuti ineyo ndinotetezeka m'chikondimo. Chachiwiri, chilakolako. Munthu tokhala ndi chibwezi koma osamampanga atendi, ola upange chiti, olongwire ma message ena ake, mwina sosafusa kuti ni ndani, chanchani, pamene umakhala zokuti nsanje palibe. Ngati nsanje palibe timazonso zoti chikondi palibe. Ndiye chilakolako chimaonesa zokuti pali chikondi kapena palibepo. Ndiye nsanje ndi chikondi. Chachitatu, kuopa kuluza. Nsanje imayamba pamene ukuopa kutaya munthu amene umakondana naye. Zimene zimaonesa kuti nsanje ndi chikondi. Chifukwa munthu sungamupangire nsanje munthu amene iweyo sumamukonda, munthu amene ulibe naye ntchito. Ndipo opa kuti umuluza munthu uja umampangira nsanje. Usaise kukomelela iwe ndikuteteza changa. There is no love without jealousy. Nsanje ndiye mandikwilane. Chachinayi, kusatetezeka m'maganizo. Munthu umakhala ndi maganizo amene asali oona, umuganizira mwina ukondedwa wako kuti akupanga chiti zimene sali choncho, chifukwa kuti maganizo ako amakhala osatetezeka. Imeneyi imakhala ili nsanje. Umakhala ukumpangira nsanje chifukwa chani? Chifukwa kuti munthu yomamukonda. Ndiye zimene zimasimikiza zokuti nsanje ndi chikondi. Ende ukondedwa wanu akazakhala kuti akuchitirani nsanje zaziweni kuti ndi chikondi. Chomaliza, kufuna kukhala wekha. Ayesa akakhala m'chikondi amafuna kuti azikhala yekha. Mamuna amafuna kuti akhale wake kapena mkazi akhale wake. Ende amampangira nsanje. Akamuona kuti ali ndi munthu wina chani amakhala panga kansanje. Ni ndani amene chifukwa chani? Chifukwa amafuna kuti akhale yekha. Imakhala ili nsanje imene masonyeza kuti chani? Chikondi. Ende palibe mamuna kapena mkazi amene amafuna kuti chikondi chake chikhale chogawana ndi munthu wina. Ayi, kulibe. Zikomo kwambiri kuti mnali ndine pomvesera. Tiyeni tionanenso sabata yamawa. Zikomo kwambiri. Atafuna kuziwe, ziko lose likuziwe.